Deporte, naturaleza, belleza, relax. Viejos molinos que se han callado, pero mantienen en el silencio el secreto de la piedra y del agua. Este río Miño con sus termas es el orgullo de nuestra ciudad. Además, perfectamente higienizadas, limpias, es una maravilla estar aquí, amigos. Este es nuestro pulmón en una ciudad siempre tan calurosa, pero que alberga a los propios y a los extraños con todo su calor. Aquí temos as termas do Muiño. ¿Por qué vamos a buscar nosotros el paraíso cuando lo tenemos aquí? O cantar do río Miño éche un cantar moi xeitoso. Leva as penas das meniñas, os amores, aínda enxoitos. O cantar do río Miño coas súas herbas no leito vai rezando ladaíñas por os mortos e os ancestros. Ai, meu río Miño amado, fálalle aos que se nos foron, de canto nos acordamos dos seus contos. Fálalle das inquedanzas, das nostalxias e os misterios. Fálalle e que che conten, que despois escoitaremos.